aliye su bantabala radio to dimasilung nu tele woro wala Swedish tumo wala mu tele woro te Angleterre adun bi fana mfela aliye fonyo kuno mobe dunia fanna la ngade be ni sene nanyen kachato ni nga folo na lamwe lalu menbe dunia fanna be la ni nyun tumo sita ikela kurbe tuje katramfe bantabato dimbalu menbe banku siman kilingol to ani menno hanni be banku kiling bari mantra sate kiling ngolbe tentuni jayi enila alifalu mennu ka nembale fonyo kono nka taradula jamale to lamero ka sonia mennu ma ninyi chunembe mella mobile to waran ila computer to ni tata su bantaba waran radio kiang ulumari nyolu kam mwelembe kuma nka kuoku kejang nka kuma fojang wolu kam mwele andung nka tara kene fana wala mu live nimbe woto ngadulade sotle damento ya lonko wolu mari nyolu ni tema dia mobuka sonia bari safero wala ka sonia adunga safer la bado soto mendo fana lonko e ka taramfe janne wolu wuma safero luke wudulato wala mu Facebook te ani YouTube krats nka tara wolu fanato mendo fana be ka tara woto ni safero ka sonia ma na safer la bado soto wolto ML dabo katraje anin fode silla woni kekendo Umar Danso wolu be mu katala balati kaje ko yin kacalu mu kacale to men yalon ko kumata bake ntoliye anin dingoli nin tolte keri to momen na katung mo ila ado wala mu ila nganya round andun no fonfon jambe murumuru na kan nanyen dinnulu jamabe je men yalon ko wulu ta janne be tunga mento dolu dindim male nata jang uluma na adol ni na trakulong oto ke bal men na adol ni na trakulong akumata bake wali kato dango beke ka na adol ni trakulu tandin na dindi wala andun ku jamal ben na adol ni na trakulu kono memman dang tantan ko so denkile la nin dongola o dolu men yalon ko ben na adol ni na trakulu kono men ye wolong mansola de maroto oto woni nyanta kato dango be kilale kawo fannalu fana yirwandi isaje ko la salon ko ku jama ku ninga kanyabo molla adol ni la trakulu kono ulu fana bebe tul fana fangol la adol ni na trakulu kono le baraka ke wonya man ne lombali ya wakati nan kamera nun ko me soto wara melon wala tinna benno awa nyimma kingo bela anin anganiyo bela kaje ko nyunu sikanda nin tankano nyaadi ulbe kato dango bela suto nin tili kanyin fanadol men ya lon ko tumudo jama man wulu kala ele long ka kato dango beke molla londa si futa fannalu bela adabe wonya bayre adama do ni tebe kula ko men ila mira do to ku nafa malemu kamolu ngandi fanto ye sondo me tengu soto ila baluo kono salon ko molle be tarraje men ya lonko wol ko je ku kensa wallati anem fialati bari butum wala tanan tol ka duwala to motuma ni atra men be wakilin ko kuluke ni moli ya mira ko kenyan tayale mu be duwala alama nawo kenyan taya we falin tol ni tol koma kola bela ka kenya sototi nin kalanta yalemu alama kalakila hantol ni tol kola be laila kuma hormot andun nimbale fonyo kono tumo menna na suba sotola wala mo na website olti damento alonko www.subantaba.com www.kiankolu.com www.tankular.com www.unitedkiang.com ulu fana be nkatarajele
andung oldumu kute kulmen yalon ko kumata kato dango bebe kerin komen kuola Kenya len rong anim masingola Kenya barni wonte nka kulmen ke jang ku jamale de beje men yalon ko amanda woda mala ku jamala sikeno bari masingola sembola kanya wonda kan wayatinna wolu dolu tekeno la wala tinna na kulu kenda mutaten na kenda dati komen kadi amuluke katalingol la kana kangu folo kono fanundi isaje na dinnu siku kuma jamalu lo woluto talingol men dun kala jang nga fombe murra kan na mulu menu ka talingol la adama de le moy sita ila miraro itol tilola kulu men be kering e ka wolele ke talingol ti jama manyama fengol lembang fo kunol lembang fo dafen kotongol lembang nyawol lem yirolu fitolu nyamolu yunu bika kamfo adama don si kawmen moy barna mulu ila hakilo warta baak ka talingo la kawo dafen sifalu wa fo talingo kono atara ikadiamu ifangulu signal la kulu mel si kando nin tanko sabata dino idamalla siyo kono yunu dumu kutu men kumata dolo tilo ni wol tilo fatatale oto wolatinna wotalingol Canada sulu ni sanna ntulu fana be tilo men kono bi ku jamalel be keri men ya lonko be kato dango bela dinnul men ya lonko e kela moy jambi asikeno wol fana jamale be kela safar lalti sama katalingol la itol fana dingule mamaringul ani mumurungul andum be nyoma ko la walla isaje tol fana ke mira bi tilo mune kulu be kering mosi wulu keno nyadile isikeno talingul ti ban su kulti ban mensi nafa keno molie yunum kulti men yalon ko kumata bake andung akakawo nyama su jamale beje men yalon ko mbebe ka futa nyola nimbe kachala bari nimmennu nata dron ulien tara dame si tente woto sila woto butung be kacha tala ka damuta bari bi talum membe lala al besi safero ka ala la bukolta talum membe lala wala mu woloti anen kono al wo safede wolo kono nin kono alisi wori safe adun komen talum kono kumolu men ka foje akumata bake nin talum banda ale nyinin ka roke saje ningal mo kumulong alisi na wolong andung talen jamale lata jang adun talen jamale beje menu malla talen kuta jama bari ngaje ko nin kombe talen kutulu lala bari nga talen do la jan natna na nyinin karoke nata je ko talen jamale beje mel lata jang ale nyinata menula wala tinna sayen ale nyin talen safe ye tarale bulu isaje ninga nga kuta malu dati asatra ale en koto malu kalamuta kata sikeno kumulu menu ka fayin koto malu kono wolu fana birana ibinana murran talen kutulu fana koto isaje arsi ukulu arsi kumulu yin koto long na mura akan tukun bi talingo wala be kela woloti anin kono silang ngata suulu menu be futata banta bato nga futa woluma folo nga jube su kono jumalle beje kata kumata aliye nyolong aliye nyotolong sama atolle mu kebalti isaje hannalte banku kiling alte sate kiling nin manso e karfa fengol tumbula altata tumumena fali kebata na nyoje isaje butung aliketa multi men yalon ka aliye nyolo ne kabiral dindi otomu kulir me yalon ka kumata baki alda malika nyoje aliyalo jumale mu jumat ninga folo drame kunda ba membe Birmingham UK ngata woto ngajube jumale be drame kunda ba jumale be toto Kausu drame ale buloma kausu drame
Kausu Drame ni Jumala be Drame Kundaba. Fatima Drame alibuloma Fatima Drame fana bari dole fana be jede ngalon ko atabe ma koyrola bari nimbali fonyo kono ba wuye wala kamasa mutanye bari mbatunga Fatima ni Kausu ni ka ba dole fana ka taraje Fatima ni Kausu Jumala be je kotaje Lamin Drame alibuloma Lamin Drame ataka taraje tumodo bato akatara ba wuye ma koyla masemoto wala tinna tumudo mbikaje bari nga kalamuta ko abem fegele ni obota je ngata Drame kundanding mem fana be Birmingham je UK nga jube Jumala be Drame kundandi Mariama Drame ale buloma Mariama Drame ni Jumala be Drame kundandi Jare Drame ale buloma Jaray Drame bari famata Jaray lale de woni Jumala kote mu Mustafa Drame ale buloma Mustafa Mustafa fana nanga nata jang wo fana kadiyala de kata fana kala fele kadiya mutali la dulato nimboto woto sai ngata 6 sekunda nga jube Jumala be 6 sekunda Hawa Sise ale buloma Hawa Sise ni Jumala be Drame 6 sekunda Abdulatif Sise ale buloma bari man Abdulatif je bide woni Jumala kote beje Lukman Sise ale buloma wodo be ni wata bote kanale adun wakadiya nyeba kan ni wol fana be nata bari mbatu saen ngabori ngata jabang kunda membe Leeds poto fana be jukele ngaju be Jumala be jabang kunda Binta Jabang ale buloma Binta ni Jumala be jabang kunda Mustafa Jabang ale buloma Mustafa Jabang woni Juma ko tege Keba Jabang ale buloma Keba Jabang dole fana be jabang Hani ko tege jo abarka bake sai ngata Sweden banko fana ngata ko yoto be stato kono tata woto aju be fati kunda mem fana be Sweden banko kan Jumala be fati kunda alla di amaro mamo de abe deterin akad detele ay bo Jumala be fati kunda ale buloma Mariama Fati ni Jumala be fati kunda Tabora Fati ale buloma Tabora Fati woni Juma kote ke Ibrahima Jane ale buloma bari na molu men ya lon ko be Belgium banko kan sawo kundankulu iteja nya bari esa sawo ane Mariama sawo ale buloma wol fana andun najube konte kundankulu fana teja ma fanta nyodu bara askeno be silo kanne ale buloma wol fana ale yo sayin mbe ku folo la menna aliyalo nen ka dati menna wala mu kelemesti kodi alibe la kurata sayin alalla yo ngakulu dati silang kelemes taling ka ku dati wala alale bulo wulinde moli yale bulo je Kelemes taling selta la yolula Samyonata da mengi balinge taling samba Tilo multa santo de la villata sai Kelemes taling selta santo kateng Kelemes taling selta la yolula Samyonata da mengi balinge taling samba Tilo multa santo de la villata sai Kelemes taling selta santo kateng Kelemes taling selta la yolula
Sanyonata mengi balinge taling samba. Tilo volta santo, la bejata saying. Kilmes taling, selta santo puting. Kilmes taling, selta la jurula. Sanyonata mengi balinge taling samba. Tilo volta santo, la bejata saying. Kilmes taling, selta santo puting. Kilmes taling, selta la jurula. Sanyonata mengi balinge taling samba. Tilo volta santo, la bejata saying. Kilmes taling, selta santo puting. Kilmes taling, selta la jurula. Sanyonata mengi balinge taling samba. Tilo volta santo, la bejata saying. Kilmes taling, selta santo puting. Kelemes taling. Alala diamoronu boddeteri. Saying mina men na jannin kata taling to alala diamoronu boddeteri. Katung famata man dandiro ke bi. Mina na dandiro lade. Mbe dandiro folola. Drame kundanding. Na jube bang. Drame kundanding Mariama Drame ila di amron boddeteri sai ebe dandro kala kabo killing kata fotan ya jube folo denga dandro ke fonani yana na dati killing fulla saba nani Killing, fula, saba, nani, lulu, woro, worwala, say, kononto, tang. Alibuloma barka Mariamu alikana koronto de nalbe dandro la ala killing saje modu be samwe sai ngata fo Sweden banko kan fati kundankulu fana na jube bang wolube dandro kela kabo tang kata fo muang alikana kandida killing fulla saba nani mbikale moyde alla diyamaro mune ketala ha ala dati kota ke silang aliya dati tannin killing Tanin killing, tanin fula, tanin saba, tanin nani, tanin lulu, tanin woro, tanin worora, tanin say, tanin gonugo, alibulo ma Sweden kolu nyomen ko bari no le janen ko bon kawlo bari sai ngata jabam kunda ngajube bin tanyolu fana jabam kunda altuluba bondila kabomu wan kata fotan saba kodi binta Nam? sai mbita ninga dam fonani ya bondi muang yata fotan saba killing fulla saba nani Tan sabay killing, tan sabay fula, tan sabay nani, tan sabay killing. Binta dati kote ke iba bondila Mariama ya dati tang killing atata for tang fati kundankoli yabo tang itata muang sa ite babola tan saba ite babola muang kata for tan saba ya domanding isa je ngamwe adati kote ke killing fulla saba nani Mangin killing, mangin fula, mangin nani, mangin lulu, mangin wara, mangin warwala, mangin say, mangin konto tan saba. ale buloma binta abarka pake binta sai ngata sekunda ngajube si sekunda hawa
woluba bondi la silang bayre binta tata tan bondi muang atata tan saba saying ngata si sekunda wol sa bondi tan saba yeta fo tan nani killing fulla saba nani Tang sabaning killing, tang sabaning fula, tang sabaning saba, tang sabaning lulu, no nani, tang sabaning lulu, tang sabaning water, tang sabaning water wala, tang sabaning konondo. Say, kat tang sabaning konondo. Nani. Lebroma saying ngata drame kunaba woto fana woluba bondi la tan nani yeta fo talulu drame kundan kudu say mbe dandro kala nani aliye tenten killing fulla saba nani Tananing killing, tananing fula, tananing saba, tananing nine, tananing nur, tananing world, tananing world, tananing say, tananing kononto, tananing. adu buloma say drame kunda jannin kabo drame kunda say mbe drame kunda mbe wudi nyinin kala suwo su kono mbe mo kilinne nyinin kala je jannin be tale mo datila drame kunda ko do nyin tondi Kungo ale buloma ngata 6 sekunda ko lo nyin tondi ela di amoro be deterine abondi deteri tondi fongo ale buloma sayeng ngata mafuta bintama jabang kunda binta nyintondi nungo ale buloma sayeng ngata fati kunda Sweden banko kan kawri nyininka fati kunda mune munyinti nduka moy nyinu ale buloma sayeng ngata drame kundandi Birmingham Mariama fana be oto nga Mariama nyininka Mariama mune munyinti tulo ale buloma tulo silang alala bukulu ta mena talingo lala kumolu men be fola talin kono ale simwe alala diamora on dete bayre say alta tarra diamola ma kan kana bonni aliya isaje kumolu men be fola ale si be moy drame kundandi ila diamora on dete ma kan kana bonan dulato say mina talin lala adun kumolu men be fola talin kono ale si safe tolu folo kumolu men mina fola mba domandi nyen kama ale samwe men kafo silang alibe alla bukol tale alibe safirol kela silang nga fo numbe tale o men lala bi wala mo konoti ane wolo yin tale ngol dum akaketen ilanya le kafata ntolla mbota banko men to waram mbota fanna men Senegambia damen to mun to la Gambia bankoti anin Senegal kata fo Guinea Bissau nyolto bari dolu si falen wolu kake comme nga men fale defana la dindia tumo nga tale dolu moy bari dolu be jele men ya lon ko ngolu dolu falen anin jama be je men mun te fana fangola tale mol bari kono ani wolo ale ntalen kafule talin dima warang njamme talin dima yo wo madia watabake silanga sala diam rawno dete Mariama drame kundanding isila diam drame kundandi isila diam rawno dete je sai ntalin din aliko ntalin dima wati jamba sotota wula tenamba kono bolong le bege nyim bolong dung
dolubota fannal menna bolonu ka soto jele dalolu ka soto je ha ning dulan dunto bambulu ka trajele andung wulo kono fana dafen sifa jamala ka taraje kunolu ka tarajele aning dafen kotongolu ning wulo kono ten geto dalo bege do safo bolong nin dalo mankilin barade si safe nin alla fata lonna munamu bolonti anen munamu daloti nin bolong nin kono kono bege ala safe munamu konoti nin kono nin ngajube jannin katambe folo lamini mandu ware jane Gambia ngolu fana tentuni jayi ñunu fana mu moleti men ya lonko itolu ado fa sala bale mulu fanati nimbe fonyo kono tumotuma e katara lamoy kanne ni ajube Gambia yin buluma kalam fengulu hannen asone ataje bari akodol ka jawya bak bara jube lamini manduware jane be Gambia nyawnya bari a jarata nyina ka kudo san ka krediko san ke lamoy nimbe nyin kacalla adun ateda mante Babukar Drame fana be wole nyama ngawulu tentu ni jayi ilayen kataku kendo kambe duwala alame tol fana nyongo siyala men ya lonko isfa saroke no na ado la kana kum nyin kula kumayalong sa yembe tentena talingo nyinna nyin bolon nyin kono bege wulo kono wolo bege bari wolo nyin lungolung kabirin somanda akata senela aliwo fana safi mune senela alikana naliya kandindi walati na tumudo akumo akana njahali domandi bari ningali ya safe senela bege ay kunkuba arisi kunko fana safe kunko alanyin kunko nyento wolo kataje kabirin somanda asi domoroke bari wurara mafango akata bolonto katu akadomoro menke min do kamutalde nimbindo ya muta wurara mafango janning abite lala akata nyi bolonyinto akate mingi akanyine ke wurara bari kono benyim bolon kono nin wolo nata mingola kono katara kanta kanne aba jubela tumotuma fo lunkilin birin wurara mafango wolo botan kunko nyendo anata tumo men anata min kono nyin fintita nan aya kungo fintinde wolo konton yenyo konton ako wolo ko aka kukili nenja halle wati jamba na hakilto bege wurara ikana jang ikane min adu nibe min ikaji jamane min ngamira de ikata damento do ikadomoro soto jile de a jamade wolo kai kono kai yamire ka wo soto damento item fana sobindi la jela bang alisi wo safe sobindi item fana sobindi la jela bang nyinkama isaje mfana sitano je wolo kai hani akaye woto mudulament je nte je fala moye woto ndammal be kala tala je katu je mudulalete me alonko ninga fo doliye e fana be kala tala je adun nin tala siyata je domoro tinam be sila kono kaya ko dukare muna dukare makoy wolo kay bari ite kono ite be giyo men kono jang fo ite buga domoro soto bang akay kanan ka domoro soto akay yo
Aka bari o domoro bikansi komin ita tabe nyamin bari lungulung ita kana jang ika jiyo min be min ika ta damen to ika domori jamala sotoje. Aka enko muna nga keteriti yenyin dulanto fonye ni sinde mano nga taje katuko ninketa terti akaya wurara ikane min bolong men kono jang ha akaya fen sangaro be bolong fana kono le de menno be ko bambo ale bambo safe mune mu bambo akaya dafon men be ko bambo wul bebe jingiyo kono janne silang ning atran keta terti akaya saje ni nate min ni woldol la fita kukelela kemuta waranka kukela isajen sikali subindi wolo ye mira aje ko nyinkunde to nyala mude bari atakane min bolong men kono membe bolong kono abeka wuruje andun asikeno le nye kono e mem fae bamburu sitarno jele akayo yo otobudung mbege folenne akaye senela dole mu aya kunku fe balebo akaye woto tiyo membe woto domono membe woto bannola lungu kata woleto wolo kaye ko aka oto dukare mfana mako yen sambaje wolo kaye hani nte okenola kaye nte sammanola je kono kaye ko muna dukare akaye bayri katile akaye ni lafita akaye sin sammano je le bari gebe damento ndete futanola je kampantenna adun akaye wotonte tinola kafuta je kome ite ka tinyame wolo kaye kono kaye dukare ndema akaye sindunno kampan kotole ngati kataje akaye ko di na ayatra wolode ate fere dole soto akaye nsidu kampan koto nye samba akaye bari niyendu kampan koto yen samba ntata foje akaye silandum nimbege tumo menna kunkutiyo nata waranto mbe muranan ibe kala murundi nola nan giyo kono ba akaye tero le munti nte tula koma kuwoku ninga keta ale tero fana safe tero leti sain dori safo kafunyol leti akaye nte tula koma nin tata je akaye ninga domoro ke fonkono fata nin kunkutiyo nata wara ne wuraro sita dron mbedu nan kampan kotle nyemuru nan giyo kono bari ayatra tonya wolo hamonin kudole mude tung ya wala ke wasamo bira tata je somanda ay wolo dung kono dung akampan koto itata nyen kunkoto biri futata je ibe domorola bari kunkutiyo la na wato sita tumo men na wura ma fanga ko mbatunga tan na kunkoto murumurum bang abe murumurum la be murumurum bira chomantanan wolo nin kono be damento bira chomantanan tumo men na chomam fana alisi wasafe chomang biringa chomantanan drong wolo ko kono ko akaye ilamo kunkutiyo hayna kana adun ninga nata na entrajang abembe falan wolo kaye dukare otongantaria ndu kampan ko ngata kaye hani ndete nya sotla kaye nte dunnolan kampan ko jankanya kaye fongole be famma ko kono kaye bari yella hidi alesuo fana safe yella hidi ko itentula koma bayri terol le munti yendu kampan koto yen sambana jang adi kole nin ku be kala ron ibendu ne kampan koto le yemurundi giyoto bolonkon akaye silang kunkutiyo fele akana akaye ko bem filla jang akaye ha nko ndebe nya soto sai ndo kronto kunkutiyo hayna akana adu nafata janna entra jang abembe falal mfelen kata
kono ka dukare muna kanam filijan nin kunkutiyo nata bem falale akaya la kube famburge afelen kata fir tita alisi ti safe muna mutiti atita ay kono filige kono be larin ha kunkutiyo be murumurun na atata konoje ala kunko tonkon la bira konoje ate fon jahalta kata lon ko konode wota fansi no la kunko to ako kono ko munete sijan konobe derinde ama jabide aka embete la kono munete sijan kono e denkili di male lae aka faya aka wolo lende nane tumandi wolo tumandi sinkala tentela tumandi wolo tumandi bulukala tentela tumandi wolo tumandi kampante tentela tumandi wolo tumandi faranim farakoba sinte tete sinte brawo denkide dima la kunkutiyo hakilo bulata dimmuso la katunga dimmuso le soto wojin dunia kono ala kudima men ka ten ma diandi men ka kontanendi wala mu denkiloti alisi madia safe waran kontane ngalon alnane amwele nin atra lafta lon na tukum fana mune mu madia ti waran mune mu kontane ti anin denkilo mune mu denkiloti ha a hakilo bulata akokono ko akayente kukelela ite be fansi jang akaye wolo le si jang barinte kukelela akaye mbe sambala sokonde ngadde musu soto akaye wo ha nyin dunia kono denkilo drone ka sewondi no akaye mbe sambala sokonde atata sokono kunkuti wolo nyin sika anin atata sokono bira futata sokon di muso kumandi akaye najube bang na men sambanan kabo kunkoto akaye wolo kono ha akaye nyen kono nyene denkilo no nyen ka denkili dima mela niamwe akaye ko amadia be warre fele sungudi no ko kono ko ite bota mintole kono madam kude kono nata nyen denkili dima la mela afa sungudi no famae kunkoto bira wo denkilo la sungudi no nata na madia baake wo denkilo ya sewo baake ako wolo kono ko akayente ku kelela akaye bara fonye munete bota mintole kono kaya akayente bota yabe jelo kono bolon kono sungudi no akayente ku kelela be saint la bolon kono bari ibella hidlale de nin denkili kuwe meya tumo menna afele no kumo fono meya afele meya nata tukum fana yin talingo kono adunna ne afali alisi ale ba ma nyolu nyinin ka ni afa ma nyolu mune mu meyati afele nata talingo kono tukum fana akaye nin denkili kuwe lo dori safo meya bari meya ni ajube wo jama kake domo fengoleti akaye ko nin denkili kuwe lo tumotuma be kala nala bolon tole akaye nin nata je e kala filtina ye denkili dima lanye akaye yo sungutino nata wolo nyen samba aya samba fo ifutata bolon kono biri futata bolon kono tumomena aya bula giyo kono je adum tumotuma nin sungutino lafita denkili dima moyla akata wo bolon kono na tata bolon to na futata je dron nyen kono nyen si fintinan asina na denkili dima la anyin terie sunkuto me alon ko wole akanan ntalen konkorondon ko nyen talen o jele katun kono wolo fele aya fere adun ala hidi ko tero le muti atatula koma bari ko ya jele biri itata fo kunkoto kunkoto nata tumomen na afela la hido tinya atita ay kono filige bari imaja ay kono filige afele kono fana
ate amira memmina nakela o manna nake afele kono fele anat na kana kunkutiyo nyin dimmuso fele anata murundi giyo kono adun kono fele amanna na fisiri walle a sunkuto made fisiri walle alesi wo fana asafe munemu fisiri walle ti munemu fisiri walle ati afele ning sunkuto nata bolong to tumotuma kono kana na finti akaden kilo la sunkuto komen aya la hidi menna ota kumata de niye mo la hidi kuola isi kato dango beke ya la hidi menna isi wotimmandi adun kana nyo jamfa ka kuma fo moye me ya lonko ateto wolu mu kulete men ya lonko bari silang talen konkoro non ko silan nata nali kumal moy allafta nyinin ka rolu mennu kela silan alisi nyinin ka ngata bi nga folo si sekunda bari la di amara mbo yo ngata folo si sekunda nin tata si sekunda na hawa si se folo nyinin ka ta lafta mun nyinin ka la hawa munem wolo munem woloti wolo mu kunole te kunu sifa le mu me ya lonko evento la Gambia banko kan katara wulo kono aka munu ne sisewo bari sisewo ka warati domandi wo kunu sifa ka fole wolo yalo ne silan yalo ne silan wolo mu ne kunole mu membe wulo kono okay silangata ngata drame kundanding membe Birmingham bari la diamaron bodni detering Mariama ila fa mun nyinin kala munen dalo dalo ni a tariyande dron abe dalo ka fa dalo dalo wulo kono bolon lu kataraje bolon me ya lonko ngamira aliya lonne ale kamo ka fo Gambia bolon al nane o moyle bang bolongo bare dalo wo mudulale dame ya lonko giyo kataraje bare wo giyo fana abika dinka bake wo nyama comme bolon ka dinka nyame adun ate giyo bikake giyo jama bikake jiti me alko akaburi comme bolon be nyame ba jani ba fayi dalo dolu kataraje men ya lonko tumodo ni wame ba nata ni be bolon dala giyo kanaje bare dula dolu beje o dalolu nin sama botala uri giyo ka jale katum bolon te dala men ka ba fa nin ba ja men ya lonin gi jama nata akafutaje wakati na wulu ka ja yalo da munen dalote salang Mariama mamo yemem fo ye ko jija ngalo bari fo ye jabiro ke de yalo yo abaraka bake sai ngata binta fana ya bulo wulin binta lafta munen nyinin kala munen tero asafe ku binta taronte de tero ya ni ko taro binta e kallamele ni ko taro ni asuti ande taro wobe kela comme ni be do kola wara ni be borola giomen ka boy balo bala e ka ko wala mu taroti ni asuti ande drone taro wobe kela wolati bare tero wala mu karambungoto ikata damento ini ikafunyo sunkutol menialo ini menno kata ikafole li terolu itere manyolu ikafo to angale counto nyadi friends yo wala mu abarka bake sai ngata drame kunda ba naje Fatima fana bulo wulinde nga Fatima nyininka alafta mun nyininka la
Munim chomang. Munemu chomang. Ha wokumata bake munemu chomanti. Nibe siring dulato. Modo filter nan dula jangoto. Abe wale nana ikafo le chomanta nanga kana. Walking. Womutamole te bare nibe siring najele modo botanan dulato ake walin nan afintita warang afintita bare akana. It's coming. She's coming. Apia. Fatima kunyadi. Apia. Asikeno fanati. Barika askeno fanati. Nibe sirin dulato warebe dulato dron fendo fintita nang. Oh. Biriya hainang akana waram achoman tanang abe walina kafole chomang. Batunga ta 6 sekunda tukumfana ngaje 6 sekunda. Bi 6 sekunda nkolo be nyinin kare balla de 6 sekunda lafta mo nyinin kala. Munim subindi. Wokum ta bake de sobindi kamo sobindi wale mu nimmo ye fenge fengome ya lonko tumodo asikeno fenja woti wara asikeno kuti kume alonko asi batandi modo nata ko lamoyde nying fengome mfeleten hawa nying fengome betade ni yama abe kule kelela wara abe batandi lame wale mu sobindi aye sobindi ka foye ko hakilo to nyim fengoto. Okay. Wo mu muneti angale kangoto. Askeno wonti, askeno advice. Waran won. Komen aye dandala, aye sobindi ka foye ko nyim kuleti me alonko asi kuke no lale Lecture. wala mu kam wo sobindi fengome ya lonko tumodo asa batandi no bari tumodo hana manki ko ka fenne mo membe batandi la bari si mo sobindi ko fenne kule be kusilo kanna memmina nakela waram fenne be nyindulato ke mari sobindi ke kala mutandala ngaje Mariama drame kunda nding fanaye bulo wudindi Mariama Muna meya. Nga faliyende de faliye mama nyinin kade nga faliyende mune mu meyati alibe mama ni papa nyoni nyinin kala ay watu dimasi jamane nga faliye mune mu meyati wo meya hani kabide mamo e meya fo jannin dimasi kote aliye nyinin karo ke mune mu meyati kodi bari meya mbedo mande fola jaar sañinin ka angale kangoto o men ning atata fo wati jang ila fita ka nyewo nyimi ware ka lafita ka nyewo domo ware lafita ka subo domo e ma soto e kam mele Mariama ni lafita subo la atata fo wati jang e man subo soto aybe wole mo ayeme ya le subo e meya angale kangoto alisi mama nyenenka anim papa nga funu njan bara alisi nyenenka tukum fana wokoto mu moneti sai ngata Fatima jannimbe sai montro tata be jamfarin katabe diare bare montro wati kilim bare sama adita karambuto ngata drame kunda ba Birmingham ngaje Fatima ya bulo wulindi tukum fana Fatima Madam Bolong. Bolong. Bolong ngolo fonung dalo womu jiyome alonko akatara lorindula kidim bare bolong womu je fenneti meya lonko ate tumodo akatara abaka jamfa bala wonyama nimba fata giyo kadungala akamulu silo niba fola silo bare silo me alon dingolemu
akadinka bake bolongo nyingio kataraje fenjamal kataraje nyawolu ntolubota fannalo menula nkata komola bolongo kono kanyawlu mutaje yalo na muna muwote angale kangoto Ha. wotondi Si. si hani wala warta bolongoti River. River. River ali buloma to nyala mu abaraka bake yo sign bayri ngaje si sekunda ilafta mun nyini kala tugumfana ila di amra umbe determine de Tita. Mune Tita. hawa ko nyadi hawa ko di Munem kero. hero Ha. nga wala funu kafunyolu dolu kafo terolu ini kafunyo sungudu nulu meni alonko atolle kata karambuto wara ini dolu beje meni alonko nale be klaso kono ini meni alon nale fin nale be break la ini kafunyolu meni kata dolu kafo terolu yalo ne sayen womu angale kaunte kafa nyadi Ha. womu mune angale kaunte Friend. yo abaraka wala mu bi kacabe diare bari silang fongalo jam bari sama adebita karambuto adwo kuma tabake isaje anetali simam fana yin simam botala alianda bukulu karan yin wo botaje isaje adesita adesila nimno wulta sama sobanda juno ni itata suntukuto bari tubabudu jang suntukulu mansiya ko ntoli amafang ntolu wotu mumbe dindi ala nin tale lala tale wala nin tale la botala kafu ko sama somna nimbe wuta dune tata suntukuto be fenne tombon naje hari ntajinke ba ma nata menge woto wala mu yara fan e kantol dinul kulu yenkama nkali wuli juna oto akumma tabakele ta wuli juna isaje adesitano karambuto alkana tarabatari sayin mbita susu kono na nyinin karoke nga follow Sweden banko kan volumen be joti bor sayin do nyinin kala fo wulo kono ye fenn lonje bang me ya lonko alla diamara on detering fati kunda Sweden banko kan alla diamara on bondi detering wulo kono fenne beje bang al hakilo be menkan I don't have homework. Mariama There. Homework. I don't walete ha yirwa jambo mbeduwala dindiwlo alamale be yirwala sayingata je fana tabora fana be je na tabora nyinin ka fata fana hakilo be fenne kan wulo kono ban tabora mama kunko ale bulo ko si mbeduwala alamale be kungo koyla dindingulu be je fana de ngamra Burayma fana be je jane na Burayma nyinin ka fata fana hakilo fenne ma wulo kono Burayma jane mete je de Burayma findina bang ako nyadi akama lo barali bulo ko se hani kabi Burayma sai si la moy nyindota be mendu fola esaje de ma fara hakilo sibula walla sai ngata ngabinta nyinin ka fo wulo ko no binta hakilo be fenne kanje bang mama kunkoy ali bulo ko si mama kunkoy bedu wala ala mari be kungo koyla ngata 6 sekunda ali hakilo be fenne kan wulo ko no bang Sinjango ale bulo ko si bedu wala ala man na be so la si janga ya bala silang ngata drame kuntanding Birmingham na Mariama drame nyinin ka fata hakilo e fenne ma wulo kono Mariama Jobo
jobo ale bulo ko si Ibrahima Fati ko ya moyle molu kam memfo ifana ay hakilo to wolto de ya moy dole ko jobo do ko sinjango de masi côté isaje nin ngani nyini nga isaje fana hakilo sulo ma safe ay tare bulo sai molu kam memfo te jobo bedwala alamade be jobo la fanglu bala ngata drame kunda ba nga Fatima nyini fa hakilo ben kam Fatima kankanango ya moyle Ibrahima Jane dole fana ko kankanango bedwala alama nali be kungo kanala ngata kausu fana nyini ka fo kausu hakilo be fenne kamba jobo bedwala alama be jobo la fawlu bala bi sai Allah la diamrawnu dete sai minana fonko kacha kumfala lamurla men be dunia fanna bela ngalu tentini jayi Allah en lamaru ku kendo kan men be ke la hajol tuje de nyunyon to mosita kallamoy adun urmu kuti me alonko ikumata bake ntoli anin dinguluye andun ko men ngam fale adube Gambia banko kambe jam farinjela nyaawnya adun ko di jamala mun nibe la moy la nyin kata sifa la foy credit ko sang bar la mene manduware jane be Gambia nyin kata kanun teba na be kala tumutuma atafana ka credit ko sanne kataran la moy kan fo janna be banna atafana ning Babukar Drame odu bebe wokulu kono je adu nyin kata fango molu be je men ya lonko a jarate ko bela nin ayatra masingule nambaro dinna foko mari nyol fana tentuni jayi wala mu Abdou Siseti ane alikale jabang nyin kata fasala balle mulu fana beti nin lamoyla ko ton men be dunia fanna bela dinul men be suudu kono bi men natam fe jang ngali be tentuni jayi men ya lonko e bela suudu kono bari tolman transfer banda bato ngawlu fana be tentuni jayi ngalla mene Drame fana tentuni jayi atenin afama wiye itolle kam mutammasimutu ko fana be tentuni jayi kataku beto me alonko ibala oto be manso dan na e karfa fengol tumbulu isaje de masi koten si murnan tukum fana oto afele bi nyinata nun sona Mariama la dun ka kulu dati sona Mariama la oto batu ngawo denki dima murun nanje sona Mariama isaje dindu masi ya ala barka bake dindu fodi masi kote ala barka ala masu fodi ala dindu balanda la barka Ima jedinyo balanta bana faedola Sona bini mambo Sona Maria Iloginam Fada Sona Maria Bini mambo Sona Maria Iloginam Fada Sona Maria Bini mambo Sona Maria Iloginam Fada Sona Maria Sona Maria, Iloginam Fada Sona Maria.
wala mutonyatin sona Mariama fosi dinnon se wonde tukum fana sona dinnon be lamoy kan sona Mariama kadiya dindewle ala baraka bake lamoy la men be biya fanda be la